ala Thái Lan. Nanao rĭm hrơi mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng tơdah đĭ kơ tơlơi, tơdah lĕ mơ̆ng tơlơi lơnge anŭn mơ̆ng tơdah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Lu mơ̆n ană plơi pla ƀôn sang thâo, lĕ rai. Ƀuh rai kơ ayŏng adơi gơmơi. Lĕ anŭn hĭ jĕk ƀơi anŭn, čreo hă. Lĕ gơmơi kơ, gơmơi abih bang plơi pla. Tŭk lăng tŭk ĕp. Anai tŭk lăng tŭk ĕp yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ană plơi ta tŭk čang tơlơi lơnge. Ană plơi ta tŭk čang tơlơi mơak ñai. Tơlơi čang mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Yua kơ Yuan klin nao ƀơi lŏn ala ta kơtư̆ juă ta đaŏ Ơi Adai lĕ anŭn phă pơrai sang Ơi Adai. Krư̆ met wa khŏm duôm ta, tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang gơmơi kwưh gơmơi rơkâo. Čang kơ arăng phat kơđi, čang kơ Yuan anai ñu thâo huĭ pŭ kơ ta mơnuih pô lŏn ala, ta mơnuih pô lŏn ala tơrăn laih. Ơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ta mơnuih pô lŏn ala tơrăn ƀing ta đăm huĭ ôh. Brơi kơ ta thâo gir. Brơi khăp dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta, dlăng dơ̆ng ta. Đăm hmư̆ Yuan ôh, Yuan trŭn anŭn anai. Tơ̆ mơ̆ Yuan anai yơh ta răm rai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ̆ mơ̆ Yuan anai yơh ta pơčah klah ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ̆ mơ̆ Yuan anai ta dŏ čar anai dŏ čar adih. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ƀu mơ̆ anăp Jrai ƀe ta thâo dŏ ƀơi čar anai dŏ plơi adih. Tơ̆ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ̆ mơ̆ rai Yuan trŭn lŏn ala. Trŭn lŏn ala ta anai ngă. Ñu yơh pô, ñu yơh pô čê rai. Ñu yơh pô čê phá hoại. Phá hoại anŭn. Ih, jơnum Ơi Adai, hrăm tơlơi khăp, ñu lĕ ih chống nhà nước. Ih ƀu ƀuh mơ̆ sa čô ƀing đaŏ mơ̆. Mă ngă krư̆ jơhơi. Lĕ anŭn chống ƀơi xã ƀơi huyện ñu. Ih ƀu ƀuh mơ̆ dêh. Kơnơ̆ng kơ Yuan ñu soh, trôi, tui anŭn ƀôn sang ta. Kơ ayŏng adơi ta pơpưk ƀơi sang ƀơi hma. Ƀơi čư̆ ƀơi seng. Mơ̆ ayŏng adơi kơ huĭ anŭn, ayŏng adơi kơ dŏ kơdŏp anai lĕ. Ñu lĕ lưu vong ñu lĕ anŭn. Phun rô ñu lĕ anŭn. Ih ƀuh yơh, hlơi ñu lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Đưm đă hlâo adih mơ̆ lĕ ih lưu vong dih. Ih mơ̆ mơ̆ tơdang ta thâo lĕ, lĕ pô anai lĕ pô adih anŭn. Tơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing treng kơ mơ̆, ƀing treng kơ tơ mơ̆. Ƀing treng ngă kông, mơ̆ ƀơ̆ng mơ̆ huă. Ƀing čoh treng ngă bruă, mơ̆ mơdê kơ ta, mơak mơñai. Ih nao ƀôn anai, nao ƀôn adih. Ih nao čuă plơi anai, plơi anŭn. Tui soh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ih anai anai ngă lĕ. Ih mơ̆ hing ayŏng adơi ih ƀai ruă. Tơ ih mơ̆ ayŏng adơi ƀai čơleo, ih nao čuă, ih thŏng mă ih. Tơ ih mơ̆ nao pơtŭk, ih thŏng mơ̆ čơkăn mă ih. Ih ƀuh yơh, hlơi ngă anŭn. Ih ngă ih hma, ñu mă mơ̆ krư̆ mơ̆ ih. Phak prăk mơ̆, 100 triệu, 200 triệu tih ñu phak. Ih ƀuh yơh hrăm ar kơ mơ̆ abih ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan ngă, lŏn thu lŏn ala ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anai dŏ ƀơi tring mơ̆ ngă kơ tring kâo lĕ. Lŏn ala lĕ. Phă mơtâo mơ̆, ƀơi ƀôn pan anŭn. Ih ƀuh yơh, ñu mơ̆ tơlơi luă gŭ ƀô̆ tam. Lĕ ta ƀôn sang ta mơnuih ƀơi lŏn ala, ta ngă hma. Lĕ mă krư̆ hĭ ta. Lĕ ñu mơ̆ng mơnuih tuai mơ̆ng Hà Nội adih, mơ̆ng Sài Gòn adih ñu. Trŭn lŏn ala tơngư adih. Mă hĭ pơtâo ih, sŭk hĭ čoh ih, phă hĭ keo ih, sĭ hĭ anăk tơm dra ih. Anai yơh. Tơdơi mơ̆n ƀôn sang ih. Đa ñu brơi ƀă anăk kơčô, đa ñu brơi kăt sang anăk. Hlơi nao pơrai anŭn, hlơi nao pơlôč anŭn, hlơi nao pơdjai anŭn. Ih ƀuh mơ̆ Jrai ta thâo ñu lĕ ih ngăn đưm đă ră hlâo. Tơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơ̆ rai Yuan trŭn lŏn ala adih anai yơh. Ñu pơrai djŏp nŏng tam anai yơh. Ih ƀuh ñu tlŏ Covid. Ñu mă jrao anŭn, ñu tạo ra anŭn jrao Trung Quốc anŭn. Ñu tlŏ plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta đa lĕ anăk, đa djai pô, đa hơt hĭ đa. Pơ ñu anai, jrao arăng brơi mơ̆ng čar rơngiao tlŏ ƀôn sang ñu, tlŏ ñu hơi. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng kiăng ñu hơi. Pơ ngă kơ plơi pla ƀôn sang ta anai lĕ. Ngă yơh bui mơnŭ ta ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Čeng čăm čăm, čeng čik jrao čik. Tlŏ ih jrao tlŏ, čeng rŏt tơkuai rŏt yơh pôm ƀôn ia kơ anŭn, ih ƀuh yơh. Tơlơi ngă ƀiă sa čô kơ ôh, hơl ƀuh, hơl ƀiă ayŏng adơi ta. Kâo mơ̆ hing met wa khŏm duôn ta đưm đă ră hlâo adih. Ƀing yơh anŭn, ơi khua Phan Minh Nhol, yơh anŭn. Anŭn ƀing ih lĕ tơ anŭn. Mơ̆ tơlơi mơak, mơ̆ tơlơi mơak mơñai. Ƀuh ñu lĕ. Tơ mơ̆ rai Yuan trŭn mơta anai ngă lĕ. Čư̆ tơlơi čư̆, ea tơlơi ea, ea anŭn ea, ñu bư̆ hĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơtâo ta kơ biêng mơ̆n. Čư̆ tăng a anŭn, tơlơi, ta čư̆ tăng a, ta đưm đă ră hlâo ñu, đeo ta na tơ ñu. Ih ƀuh yơh, Yuan ñu tiap ñu tŭ. Anŭn čư̆ mơta čư̆ lŏ ung, čư̆ anŭn čư̆ lŏ kam anŭn. Lĕ mơ̆ anŭn Jrai ƀe ta soh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Hơpin Yuan thâo, Yuan trŭn mơ̆n anŭn. Ih ƀuh ñu ngă mơtâo kơ mlam ăt msĕ mơ̆n. Mă anăk plơi pla ta tăm mơtâo kơ mlam mơtâo ƀing bảo vệ rừng. Ñu jah brơi lăn, ñu jah brơi glông, mơtâo yơh, mơtâo brơi lăn glông ñu yơh. Mơ̆ lĕ thâo lĕ anŭn 56 wơ̆t, 10 wơ̆t nao anŭn anai ngă lĕ. Lui yơh ƀôn sang. Lui yơh ƀôn sang ngă pơwai rưng. Ih ƀuh gah tring kâo gah ƀôn Du. Hơbâo hơbăn ƀôn Hlăm. Gah anŏ ƀôn Tơju dih. Ƀôn Mai Hŏ, ƀôn Tơkhă, ƀôn Sơdê, ƀôn Sai. Ngă brơi ƀing ta thâo tao. Nao pơwai rưng. Ƀuh anai anai Yuan thâo ƀing Yuan phơi lui yơh. Yuan yơh nao gah pơ dih. Đŏng yua abih čih, yua abih mơtam yơh. Lăng anai ngă ñu lui abih yơh, Yuan brơi pơtơpai anŭn pơkơdơ̆ng brơi lui abih yơh. Ƀơ̆ng yua, ƀơ̆ng hơdră Yuan ngă. Ƀuh yơh. Ñu tŭ pơ sang anai ngă lĕ. Pơčŏk yơh, brơi lĕ brơi ƀuh. Anai ƀuh arăng ƀơ̆ng abih, arăng plư abih, lĕ abih lĕ. Tơdah đầu tư ăn sĕ mơ̆ ngă kơ ƀôn sang plơi pla. Ngă đầu tư anai ngă. Lĕ nao xây dựng lĕ, nao kŏ mơjing lĕ. Ih ƀuh mơ̆ ñu ngă brơi lăn hiam lăn yôm. Ƀuh mơ̆. Mơ̆ ñu lŏ čeng ngă lăn ñu thu ƀôn sang hơbâo hơbăn ƀơi. Prăk kơtưm čŏk treng ƀơi. Nộp kơtưm hơbâo hơbăn prăk năng mă prăk ƀôn sang anai yơh ngă lăn. Ih ƀuh yơh tơ ƀôn sang. Ih ƀuh ñu ngă nao ƀôn Bông tơ anŭn. Ñu ngă nao ƀôn anŏ kâo treo ƀôn anŏ, ƀôn Pôk ƀôn Pan anŭn. Thu ƀôn sang ai. Mă anăk plơi pla hơbâo hơbăn dih. Hơtuh dih. Ñu phak. Mă prăk anŭn yơh ñu kŏ mơjing tơnăn lĕ ñu yơh lĕ ngă. Hơbĭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Hơbĭn ñu pô anŭn lŏn ñu mơ̆ng Hà Nội. Hơbĭn ñu pô anŭn ia ñu mơ̆ng Hà Nội. Hơbĭn ñu pô anŭn mơtâo ñu mơ̆ng Hà Nội. Mơ̆ ôh. Yuan anŭn ƀơ̆ng lŏn ala ih, ƀơ̆ng kơ mơtâo ih, ƀơ̆ng mah ih, ƀơ̆ng hlŏm nong ih, sĭ anăk tơm dra ih. Ih ƀuh tơlơi anai. Arăng čang phat kơđi thun ƀah rai ƀah ai dlăng, arăng čang rŭ ih nua. Anăk tơčô ih dih, ñu djai, anăk tơčô ñu arăng dưi rŭ ih nua nao mơ̆. Arăng dưi ƀuh arăng, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi ngă ƀu dưi ayŏng adơi ƀôn sang. Năm anăk Ơi Adai dưi. Ƀing gơ̆ kơnơ̆ng anăk dưi. Arăng ƀuh abih yơh, hơdră Yuan ngă. Ih ƀuh Yuan nao, nao čar anai lĕ ƀu djơ̆ Việt Nam ôh, ñu lĕ. Lĕ Nhật Bản, lĕ ƀing Hàn Quốc, lĕ ƀing Philippin. Ih ƀuh ñu nao čar arăng. Ñu hrăm tơlơi pơhiăp arăng ƀuh, anŭn kơ nao brơi ƀơ̆ng arăng dih. Lĕ ƀu djơ̆ Yuan anŭn ñu ƀuh. Ih ƀuh ñu. Lăm dŏ Yuan, Yuan plĕč, đar, plư, mơ̆ đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm plư anăk ƀôn sang ta, ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Plư ƀing čar gơ̆, ƀing hmâo lŏn ala, ƀing hmâo phŭn bruă, pơđam mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu čar Kampuchia. Yơh ñu đam nao plư lĕ. Ñu nao mŭt, tơm arăng hmâo kơnuk kơna arăng. Pơ čar Thái anai, arăng hmâo kơnuk kơna arăng. Ñu čang plư arăng, čang plĕč arăng anai đam tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng hmâo kŏ ƀuăng laih, arăng hmâo hră mơar laih. Arăng thâo abih, kơtưm hơdră Yuan ngă. Pơ anăk plơi pla ƀôn sang ta anai lĕ. Ih plơi ƀut ñu, ñu lĕ tơlơi plư ñu yơh. Yuan plư ƀôn tam anŭn lĕ abih anŭn. Ngă kơ ƀôn sang yơh, pơdjai anăk plơi yơh, krao anăk plơi yơh. Yuan lĕ ƀuh dua yơh anai thâo ngă kơ lĕ yơh kơ anăk čreh pĕ ta kiăng brơi, ƀu hmâo ta. Ƀu hmâo abih đing Yuan yơh. Yuan răp yua mơ̆ anai ngă lĕ, tơlơi soat yơh. Hmâo čang ta wĭt plơi pla ƀôn sang anai ngă. Năm pĕ ƀôn sang yơh, pŏk sai ƀôn sang yơh. Hiu ngui čuă sang ayŏng adơi yơh. Hlơi nao čang, tơ ƀing Yuan nao čuă ñu. Hmâo Yuan čuă ñu. Anŭn kah đu hrơi đu mông anŭn, ƀing Yuan čik črao kơ ñu dơ̆ng yơh, yua kơ ñu thâo lĕ. Ñu lĕ lŏ dơi čang anai wĭt ñu, črông sai mơ̆ anăk plơi pla mơ̆ ƀôn sang ñu. Ƀing kơnuk anŭn, ƀing anŭn dơ̆ng ñu pơdjai lŏ dơi. Ƀing ƀôn sang dơ̆ng ñu lui. Thâo ƀuh abih yơh. Tơlơi Yuan ngă anăk plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang. Anai ƀing ngă kơnuk Yuan gah ƀôn Pan anŭn. Ih rơm tam yơh. Anai ƀu djơ̆ hơdôm anŭn. Ngă mă ƀu hmâo thun ôh. Yuan phơi lui yơh, wĭt pơ sang năm pĕ dư ča. Ƀu djơ̆ ƀôn ih huyện ƀôn Mai Hŏ. Anai ngă lĕ, ngă tơnet, tơnet ta yơh, hĭ thu ƀôn sang, čơkă ƀôn sang. Mă prăk ƀôn sang phak. Hmâo mơgang brơi, hmâo djru brơi kơ anăk plơi. Wơ̆t tơ anai ngă lĕ. Wơ̆t arăng brơi ngă pơ xã lĕ, ƀơ̆ng mơ̆ ngă lĕ, arăng tĕ anai ƀơi anŏ Đồng Nai, Bình Phước, Sài Gòn ngă bruă. Arăng mă hai lŏn ñu yơh. Anai anai ngă, čăk anai mơ̆, čăk anăk tŭk ƀơi anai yơh. Tơ hmâo lŏn tơ. Tơ lĕ ngă bruă nhà nước lĕ. Ƀơi anŏ kơ krư̆ hĭ, anŏ kơ lĕ ngă công an anŭn, ngă công an xã anŭn. Kơ mơ̆ bruă arăng ta, krư̆ hĭ anŏ kơ yơh. Thun hăm krah. Tơ lĕ ngă công an ñu lĕ ñu thâo pap. Lĕ thâo djru. Yua lĕ krư̆ thâo công an. Ñu thâo ôh, thâo ñŭng lĕ ƀu krư̆ ôh. Lĕ krư̆ ƀing ƀôn sang kơ jah hma anŭn. Krư̆ ƀing anŏ ngă công an anŭn. Jăm mơ̆ pran, jăm Jrai tơ anŭn. Kơ kan ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing đơ ƀing dŏ ngă kơnuk anŭn. Kơ ka djơ̆ hrơi kơ ôh. Kơ djơ̆ lĕ tơ đa kơ ka truh anŏ hơt anŏ dư ôh. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơtă čang kơ ƀing anăk plơi mơnuih ƀôn sang ta thâo đuaĭ wih ƀơi anŭn. Kơ tơlơi Yuan ngă, Yuan plư, Yuan plĕč anŭn. Yuan lĕ anh em, pĭt Yuan anh em ta. Mơ̆ Yuan mơ̆ anh em ta ôh. Yuan krao čang djai ta, Yuan krao čang pơrai ta. Yuan krao čang nao sĭ anăk plơi ta, ƀôn sang ta. Ih ƀu djơ̆ lŏng anăk mơhang. Plư anai lŏng kơ, anai ngă mă akan. Anai mă akan dih, anai sĭ yang dih. Mă čŏng ming, anai thẻ căn cước kơ, anai sĭ leh pơkrai, anai sĭ leh mai kơ dŏ đuaĭ kơ mơ̆ đuaĭ. Thẻ căn cước mă hlâo. Ƀu yua kơ dŏ pơtreng tơ anŭn, ƀu hmâo thâo ngă pơtreng, sĕ thẻ căn cước. Đơ ƀing mơi đaŏ, ƀu hmâo ngă pơ thẻ căn cước ôh. Tơ kơ dŏ hrăm anai anŭn, ƀuh, anai ngă brơi ba truh pơ sang yơh. Tơ mơ̆ anai tơ̆ng ta anai čŏk pơ sang tơ ba, anai ngă brơi anai ƀuh, anai brơi ƀơ̆k pơ sang tơ hlâo yơh. Ih ƀuh yơh. Kơ dŏ pơ dih ĕp, čŏng ming ngă hră mơta, yap mơnơ̆ng ta hră. Đa đa anŭn, sô ƀiă đa, đa đa lu hră mơkăn mơkăn yơh, gah mơ̆ djru. Tơ kơ dŏ anai kơ mơtiah kơ phaih đĭ kơ anŭn. Anŭn kah lĕ ngă djru kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ gơ̆m thơ rơngiao čang ƀôn sang thâo khăp, thâo wê, thâo lăng tơlơi ƀing ta. Tơlơi anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa kơ mơtuan wơ̆t čar ta rơngiao. Thâo khăp pap, thâo lăng wê, ană plei pla ƀôn sang ƀing dŏ sang krưm anai. Čang kơ arăng thâo ngă phat kơđi lĕ anŭn čang brơi ñu phơi ƀing tơm dŏ sang krưm anai. Tơlơi anŭn kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa kơ mơtuan.